So much free rare. So go búniú so chorleis dús faoin cinál cúra. Right. Bhíonn ag an duine so tógadh tú le Gaeilge ó tú No, scoile Gaeilge no. Níor á focail Gaeilge sa teach. Mar ba as Cornwall slucht mó áthar agus an chuí tógadh dead le Gaeilge right ach rinneú cap magaí gá nuair a bhí sé sasanna mar hiúnéir agus dúirt sé nach labhrach sé focail riamh in dhé sin agus níor labhar. Níor labhar sé focail riamh liomsa fiúháin dar liom. Ach tháinig mé do bhaile as Boston nuair a bhí mé 8 agus chu mes hasam Scoil i gcóir na mána. Agus is tóch gur béin sin a dóla me Gaeilge an chlóis óna scoláirí óna lads a bhí liom agus na cailíní bhí liom as dócht agus crimlin agus cóir na mána héin agus dóra. So dóla me mo chuid Gaeilge sin idir 8 agus 2. Ní cuimhin liom an Gaeilge ólam. Who tú isteach é stop. Gaeilge an chlóis. You know. Queen that an an hardwaster agus na múinteoirí agus fálam faoi íscideacht as Gaeilge. Bhí gachrad dar nói bhí muid sa Gaeltacht agus bhí gachrad as Gaeilge agus just ní cuimhin liom. Ní cuimhin liom. Tháinig sé thugam agus bin sin. Agus beolaí nóair nach tú óige an tarna le bheith agus. No, ní rá Gaeilge breich a dúim. Coláiste ír le dúim agus ní rá ní Gaelscoile bhí an. Ach mar gheallar gur rá blas cornamána ar chuid Gaeilge. Darí siad gur rá an Gaeilge go maithagam. Ach ní rá an gramadach. Ní rá an gramadach go maithagam. Bhí labhairt na Gaeilge ar maithagam agus ba chuma liom í labhairt agus mar dúirt me blas dúshraith ar mo chuid Gaeilge. Mar tá difriocht idir chanúint cornamána agus canúint an spidéal agus an tíobh sin chéad leag. So deithnóch daoine ó ón gearra rua láideach go raibh tú as cornamána mar an chiadúir chuí go me focail amháin. Focail áid daoine eile an chuid is chuir muid fadaí agus níor áhas agamsa go dtí blianta ní sin gur chuir muid éifada le go leor an foclaí. Níor á focail againn. Foclaí Aisteach a lá, foclaí amsa ní focail. Sin an Caisleán a stop. In an Chaitliceán. Ach agus tá foclaí áide a gcóir na mána nach bhfuil agus níor áhas agam sin nach bhfuil an áiteach chéile mar hampla prothóg na cásca. Prothóg sin picnic. Díosach tú go leor uimhechaí agus bheith tú thús ar slíomh agus bus go mille seán agus bus go uimhechaí prothóg. Agus ní rá a lehéid go bhreach ar an loch. Oman a bhí mar Oman. Agus chu sé staharm ní an sin ní an am sin ach ina dhé sin gur á foclaí áirite agam agus dúirt me céit a dá níl sé seo de réir Chaitliceán ach gur meas a Tháinig siad ach dar nó tháinig siad. Agus stoke in dhé sin a nach tú óige in tríú lebe nó. Fu me ra gotí for me mar dúirt me air lom gléach for me an gléach ag dul ag múinteoireacht. Agus fiúan sin níor thóg me Gaeilge rinne me mathematics mar bhí binnen chéad bhíon a bhí an céimán. Ribh sin NTs i lige bhí an tú agus rinne siad gá bliain rinne bune 3 bliana ach rinne me mathematics mar hahan an maths lem agus
bin sin. Ach bhí me páirteach leis na daoine a bhí sa chumann Gaelach agus a déanna ceol agus a dása smú, a rinca setnaí a smú a bhí dúil agam a rinca setnaí agus dásaí. In Gáile, na? Ha? In Gáile, ba? Bhí dúil agam dul just éáit gur a rinca set ná ceol Gaelach ar siúl, hahan sé lim go mór ceanna fra men an casú me héin. Ach hahan in cheolam agus hahan in dásalam agus bhíhan lim bheith mhaithe déanú mar dúirt me baint an éir ná ag múnú dásaí agus ag fálam dása. Fálam na setnaí, mar ná bhí sé an bhí nós na setnaí an nua ag an am sin, sa bhí seanna ascaí cúpla setáil. Hís a dibredáin ná beidir gon daon chlár ná dar nói set na Gaile bheith. Bhí set chunamar an agus bíhann am an bataráil a bhí siad a déanú sin. Agus conas hána sem mar sin go raibh tú múna thart ar go náscúlní náisiúnta nó agus chuinnig se chuinní siad ásta fáric ar feadh cúpla bliain agus well fuair me post an sin agus tuairt me íhanlam agus dan min sin Tharigiú is cuimhnlam postam in 19 beidir 16 nó 8 in Gaelscoil éigin in Mhaigh Eo ní cuimhnlam go bhaileach ach dúirt siad lam gur am chuid Gaeilge lofaidir ar gramadaí. Agus dúirt me right níle post sin wem, mar ní hócach siad mé man in dhéantain cuasa Gaeilge. Ná dar nóí arna me Gaeilge riomh a híal ach bhí dóhan Gaeilge agam agus bhí mes hastíí a labhairt agus bhí dóhan agam le tuairt go fáistí bonscoile dar nói. Ach so Tharigiú posta in Mhaigh Eo agus dan sin ar feadh cúpla bliain agus an sin smína mé ar hacht ar eis go chuir na móna ní bhuair me post a gur na móna ach fuair me post ag an do Mhaigh Eo. Ná ní Gaeltachta bhí an, so nuair a bhí me lendáiltí isteach sa fost sin. Bhí me mo chónaí agus an Bharraigh agus hóchuine rothir beidir amach ag cearnacon cearún a gon. Agus bhí andúil agam a gcónaí rud éige í dhéanamhar san na Gaeilge so thosamuid ar a bheachtas sin. Nuair a thosa sé go san na Bharraigh. Agus bhí luú tú go raibh 6 dí bheann. Bhí 6 go raibh dúil acu sa Gaeilge fear as Bellahuirid fear as Acail úna i Gáilán a tógú le Gaeilge agus mé héin agus ó fear as chuir an Bharraigh héin fuair bás an óg. Ach dúirt muid go dosach muid ná go dhéanamh muid thús le rud éigean í dhéanamhar san na Gaeilge. Bhí na daoine sin a léig páirteach a gunn na Gaeilge agus cumain éigean a plé le Gaeilge. Agus ar an dausa nasca seach freisin an raibh se bheith dausa le chéile bhí an saol sóisialta bhí an síl sóisialta a baint leis agus chasmise leis na daoine sin. Ná ba mu se an tain múinteoir a bhí an a measc, so bhí sort ólas nó fisma grathe cé gur ama Jesus níor hiig me céir a bhí fuin nuair a thosamuid ar a bheachtas thoramig. Bras cén sois daoine a bhí an tú son luú tú ní múinteoirí a bhí an tú. Ní múinteoirí bhí siad éagsúil, bhí tónicálaí i bhail ar cripes ced nína sagam fás, ced a tháinig ribh fás rud éige na Caisleán sin cuine fastíochta. Bhí úna ina stáit herbhísí a plé le cuasa Cánach.
Nílas agam cén chuí gur chas mé lo. Seán ó héalaí bhí sé na measc. Bhí sesin ina chréaltóir ar radio na Gaelscolaíochta as chun do bhío bás acail go. Agus nílas agam, so bhí meascán. Meascán Mary. Meascán mór bhíní. Agus mar dúirt me mission an tain múinteoir a bhí ina measc. Cé gur scoil aga bhí me phríomhaide ar Scoil Raifteirí 10,000 ón máile. Bra, agus céin cinál an raibh páistí at an trá sin nó an raibh páistí ag na daoine sin, so... Bhí ní rá úna post an ar fós sí riamh. Bhí páistí ag Seán ó héalaí, bhí páistí ag Tháinig. Ach ní rá páist ar bith gon drám sin réile dul-isteach sa scoil, ní rá siad chothóg sin. Bhí bean amháin fuair sí bás an taban freisin agus í óg gur á chlann aici sásta tóirt faoi. Agus bis an tain duine ó bhí fearr ó fuad freisin fuair sesin bás taban agus é óg freisin agus bhí inín egasan a bhí sásta dul agus scoil freisin. So bhí nuair thosaim muid a cóidú bhí hart ar 50 sásta chlann a chur agus scoil dámeach a leithe dán. Agus céint cinál ná tháinig siad le chéile mar cinál beabhar bailna stíochta nó mar Cuiste ar dús. Cuiste Gníomhaire Malta tháinig muid le chéile mar chuiste neamhail ar Malta agus líommuid pátrúin na scoile ar an héin a seachtar agin. Agus is tócha gur phléimmuid an rud go Gníomhaire múl. Bhí sé mar smaoinú ag go leor daoine ag an am, well, na daoine seo, Gaelscoile wanú a gur sin nahara, bhí an áit ré go cheap siad, agus dúirt me héin go mbeidh páirteachán agus be bhráilm dámach Gaelscoil tíobh muic an Gaeltachtaí. Bhí sé annú ag an am, Gaelscoil tíobh muic an Gaeltachtaí. Agus dúirt tú ceap siad an raibh baile réile nó raibh a tháinig na hÉifrice ag a héisce go. Bhí an baile ré ach ní rá scoileaní an bhaile ré. Mar ag an am an 1982 bhí scoil na móchalaí agus scoil na Gailíní agus bin sin agus ceanna acu faoi bhráid na bráise réalta agus ceanna acu faoi bhráid na mrá réalta agus well, bhí sé deachar. Chuasaí smaachta, chuasaí ihrice bhí le mé go raibh roint just na scoilní bhí ar an bhád hena féin na cén náisiúnta nó cén reilge an bhí siad bórtha faoi tite me líon na naltaí na figóirí. Bhí siad anmhórtha faoi tite líon na daltaí agus chuim is cuimhin liams gur chuim me héin agus beidir ún agus bhfuil grúpa agan a rinos chuig na bráise Chríostaí amach siad sásta Gaeilge a chur ar siúl. Onas nach cuireach muid isteach ar a scoil ní rá siad sástaí agus chuimmuid ag na mrá réalta leis gníomhnach siad an rud céannaí ní rá siad san sástaí. So dúirt muid go mánach muid scoil muid héin. Bhí sé andeach ar scoile wanú ag an am. Mar bhí pátrún a testáil. Agus ní raibh an pátrún áitiúil an raibh sé fábhreacht. An tain pátrún go ma féidir leat áil ná an thar d'easpag. Now, scannerí an thar dúiltaí an thar d'easpag bheith na pátrún a desach. Agus bhí sé simúl chuí an scéal ar eis chuige gur a mise ag té ag ard easpag frutastónach. In aice le conga. Tógú gonga me, well, níor tógú gonga me, bhí caithna couple bliain na gonga. Agus bhí aithne ba lucht Church of Ireland má hanmháthid agus má bháthid ribhe. So,
bechomilm ach láníg hí pátrún agan agus hí scoil agan. Spéisiúil, Ja, hí sé So bhí si an simúil. Ja, ha raibh sí bótha bheith a faoi go bun áfaí scoil produsaún Ní léon dat faoi. Ní léon dat faoi. Mar taidigiú an áit, seanscoil, agus cúpla céad punt ag an am, bhhain rud ag or troscáin agus go meach muid an láníé sin agus bhí. Ná bhí chuigear nar 6 go fáistí agan ag an am. Bhí fithe de dhé ná. Yeah, well, ní cuihann am go a scór, bhí 7 dar leam. Bhí siad sásta le 7 da mar rud ag go rá fáil rí fáistí eile líana ní. So bhí ar sásta leis an méid sin. Right. Dúi tú an Eaglais an sin an go bé sin an dúshraith bháil a géirí dulí ar an báisiún nó raibh dúshraith. Now, hí coppla dúshraith ní sin, ní ra mis sásta ná an chreiste neamhar máta mar a bhí sé ag an am. Ní ramuid sásta go meach sagart ina chathaoirleach ar mór banisteochta. Agus ó cripes. Bhí sé sin deachar. Mar bhí rialán dá mar rud ag go rá an fátrún in gur bé an thar an fátrún go meach sagart ina chathaoirleach agus bhí an rial sinán agus dúirt muid nó. Ní bhaintmuid an scoil. Ghlachamuid le sagart a teachtasteach agus bla bla bla. Agus go méid ceann ar an mord, duine ar an mord, ach go meach duine nach den chléir ina chathaoirleach ar an mord banisteochta. Mé héin mar hála. Mar mis an tain duine a bhí is dótha fis a grathaí ar chuirsaí éideachas. Ná, dís ní ra clú agam céad a bhí róm ag an am. Bhí cha úna tamalaín mar chathaoirleach ach is dótha nar hiic sí cuasaí éideachas sa bhealach chéanna. Ach a rinos, fórmuid an méid sin ón thar daspog. Go bra, agus ní ráhas agam go cean beidir 3 bliain an í sin nach rá sé de chead ag éon phríomhide ag an do bhío nó neo se tuama mé a ránú mar bháil de bhór agalah a gcóir múinteoir. Bhí tú ar list a dómh de thais aigen, well, is go mé lumsa faoinis ach bhí mé list a bhómh hús a dúin. Ach níor chóla me go cean 3 bliain an í sin. Nach rá cead, is cuimhin am chuí Caisleán a bhí ina phríomhide a gar go char na mart ag lorug bord agalah rud éigen agus dúiltaíú nó chuirsí ceist agus chuirsí ceist faoi agus duine sí an scéaldom. Raáilte. Ach is cuma thosaí an scoil agus bhí sagart a teachtasteach agus bhí an rector protestúnach a teachtasteach. Bhí an cad ag an dá híomh teacht chuig go scoil agus tháinig. agus bhí daltaí den gá religiún ní rá mór an gan mar ní rá siad háartar chuir an óhaid ar leam. Bhí siad a gahar na mart á ráid ach bhí scoil acu a gahar na mart, scoil protestúnach mar bhí cadig na protestúna in scoilení da go téine chur bon. So bhí táscoil, bhí scoil agus táscoil fós a gahar na mart, scoil protestúnach gahar na mart agus tá gaiidir go bida leis. Ach rinos, chuin scoil rá, boníú an scoil agus well bhí polítíocht a gceist an sin in dhé sin mar ní rá ar fenna blianta ní rá áit le scoil nua a thógáil.
Jimmy an scoile ó neart go neart is dócha dairí leis na hÉirinn agus ní cuimhin le bailach cén blian ach bhí mé treid le Bharraigh Flynn, bhí mé treid le de Kenny ó híomh síomháil gon scoil. Agus deire hir hall le bheith fearneach sé in de Kenny a thugan síomh, well, a chur éalach an góras síomh a chóirtú. Ná fuairmuid síomh a lár an bhaile, ná ní léon dá achas is síomh iontach atá gceist. Ach bhí an tá dearach ag an am. Agus mar an aire. Ní rá sé mar aire, bhí sé mar fo aire na rud éigen ag an am. Ach bhí níos mó treid ag councillors an bhaile mar gheallar gur tugadh an páirc dúin agus bla bla bla. Bhí siad a géirí go dúrfií go rud éigen eile dó. Well, ní ráhas acu céir de bhí a gceist acu ach gannaí thuirt gon scoile nos. Ná nílas agam na políocht agus mar a dúirt me níor thuig mé go leor bhí ar siúil againn ach deirilín an scoile churbán. Ná tá nílas agam tá beag nach 300 scoláide ar a scoil fi láthair. So ó rud é bega dás agus dás agus dás. Agus dar nói is siad a bhí gceist sa scoil freisin gur a buachlaí agus cailíní a freistal ar an scoil. Agus tótha gur chabhraí sé sin leis ar bhealach éigen. Daoine nach raibh béidir a báistí héana gur a chur chuig na mrá réalta mar scoil na Gailíní amháin agus nó go dtí scoil na móchalaí amháin tíine béidir gur tháinig siad ar fánaí nach rá baintach leis an Gaeilge. Ach ar nó bhí an chorasán go meach Gaeilge acu agus ní leabhar faoi béir le leo ag túsama ag níon an hinseir nó níon an hóseir. Béidir sús ag rang a héin agus níor thosa siad é léamh béir a dar leam go dtí rang a dó. So dá meach na tuismothirí sásta leis an méid sin ba chuma linn. Ar an tú bhád mar chathaoirleach ar an... Bhí mé 5 bliain mar chathaoirleach ar a scoil. Agus an rá tú ann mar se nóair a bhí an cunsbáil ann le Mary Hannafin agus bhí sé géirí tumid agus béir le thuairt isteach a agus bhí an aragóintí agam le Hannafin. Is fuail a mí. Láir mé is cuimhnam gur láir mé go peibli áit éigen agus thug sé leatíobh mé ina dhí and dutí if you ever try that again. Mr. Sullivan. Is cuimhnam. Jeez, yeah. Ein bliain láir an ágadí ní cuimhnam cén bliain a bhíon sin. Tá mo chuimhne beganín imi ag an am sin. Agus cuimhnam gur thug sé leatíobh mé agus go dúirt sé I'm an elected representative if you ever try something like that again. Bhí me cathal nús ar áithrí mar ar na palitóirí agus ar an come on. Góras. Ar a góras is féidir. Right, agus bhí me de play stócan Gaeilge a bhí at leis an chléir go mínta an cin a Gaeilge a bhí agaí leis an roiin. Well, an roiin a dachas. A léile sé gléir a deasach. Bhí bá iontach agan leis a gléir Eaglais an Bharraigh. Níor thuig mé céir a bhí ar siúil thuas bhain a dúim ach ní rá fiber bich leis a gléir Eaglais an Bharraigh agus bhfuil dar nói bunaíodh an scoil mar Scoil Chaitliceach agus bhí céad cumínach agus stolfiil á bhespa agus leitheannta móra mar sin i gceist. So deireadh sé sin.
Ní chéhann lom go raibh anmhacha againn leis an rin éideachais. Dar nói I dús til feib sive agus feib scapaí thart ar máile fe blian go leith hí is cuimhnam go raibh rang amháin iste is siúpa barabóra ar fe bliana. Déite sí sin agus bhí an scoil scapaí. Ní rá an scoil eile. Bhí siad an anastáil chun gáin a bhharú leis an glóch amháin sin Bharraigh óige áiltas na lads agus Bhí sé úfásach go na múinteoir dar nói. Agus ar meach ar sé scapaí le bhí rang an áit amháin agus bhí rang an áit eile sin tháinig na prefabs agus bhí siad sin áráit ar feith tamlaíach déirí ó cripes bhí siad lofa go deire. So bhí tréid gan siomh is cuimhlam sin, mar bhí an scoile fás agus bhí muid scapaí thart ar an máile. Agus a gcónaí bhí ceist faoi cámeach siad mí man fóbhar se thugann. Agus chuir sé sin isteach dar nói ar éibhreachaí mar hála tháinig na scoláirí, tháinig na báistí drathrachaí agus trifúrachaí na dhaoine a bhí rompú agus dás an scoil ach nuair a fuairmuid an siomh bhór an rud a méid. Agus ní cuimhnam go bailach ná agus géirí smíineh cén líon gur háidir sé sin. Ach is tótha go bhfuil cloch éigean sa scoil inis áit gur tóigiú an scoil nó béúna níos fearr sin déirthain. Go bra agus tucha méid stopú beidir go tucha méid trasnair na uachtáin. Tá sé pointe aige. Tá sé an áit éigean na nuachtáin bheith pí a gá sa Connic Telegraph a rénas. Agus mar le cinál taíocht ó bramí eile bhús mar an taíocht ó leithí Gaelscolaíochta. No, ní rá Gaelscolaíochta ní annig an am dar nó ná bhí siad an óg agus ní bhfuirmuid taíocht ó aine le bheith fíorneach. Is go bhfuil am go raibh a snábhan a asamitéin agus ní raibh aon agriocht náisiúnta go raibh an teacht agus cabhráil wathú ag an am. Now, dachraigh sé sin dar nói mar bhí an phríomhaide mar teasa a bhí i bhaile ag an am. Níl is agam ceap an na phríomhaide inis an níomh ní ríisine? Níl is agam. Is cuimhnam an taon taíocht a bhí le fáil ná príomhaidí eile ar na Gaelscolaíochta. nó bhí taíocht le fáil freisin ón a déideachais, mar ba cheann go na Scoileánaí a bhí bunaithe agus bhí taíocht. Now, ní rá ceist airigid, ní rá aon airigid an cripes almighty. Bhí muid a gcónaí a bailú airigid a bhá rud éigean agus bhí gantanas airigid an. Ní léon dát faoi sin, bhí gantanas airigid an. Is cuimhnam dul isteach mé héana agus péintáil in áit éigean. Mar nach rá an tairigid an. Ba chumme más na hochtádaí nó na náchadaí a bhí sé is rudí is massa. Agus bhí rudí go donna. Ó híh muoinú na scoile cripes bhí tréid an na gánaí a gur troscán. Éon rud. Agus is cuimhnam stofáil gan na múinteoirí cé gur me phríomhaide muoithar scoil mé héin
gur mé an smaointí áil agus rudaí dhéanamh a chabhraí leis a scoil. Ach, go on. Kein cinál na rudaí le bhaibh siomsú airgid ra fheachtas nó ócádaí ar le agus ócádaí agus dar nóid leití cake sales agus íchannaí ceistú hán agus íghailach chéilí nó gábhí clufa carta bhí siad mór ag an nám. Bhí na céalaithe anmór ag an nám agus bhí sé anéascaí crowd a bhhailú a gcóir céala agus ri cassette agus lehéidir sin dar nóid bhí ort banna chéala hí na bannaí fíorthábhachtach go bhín le an silver spear a techt amaigen. Ach bhí muidir gcónaí lot of Gaeilge. A gcóir nithe siimplí, rudí siimplí troscán, paint, áisian na múinteoireachta. Is go bhfuil Go bra, agus cein cinál scoil bhí at beidir le na pólatóirí, well, le tú na pólatóirí. In na pólatóirí, like, líg siad muid leannacht a raibh muid hain is dócha. Mar bhí an scoile déantar Mhaigh Eo agus ní rá siad páirteach le bheith hán. Now, chur endacenní a fáistí go dtí an scoil in dhé sin. So bhí sé sin simúil agus dar nóid margheallar sin bhí tacaíocht éigean agus scoil mar bhí pólatóir éigean a plé leis agus a bhean dar nóid bhí sé sin fíorthábhachtach. Now is cuimhin lem nach rá páric an túsal páric flein róchardú linn. Ach, de réir a chéile tháinig sé leis. Is cuimhin lem dolisteach ag lorg rud éigean agus a Sullivan, how are you doing here? Ach, look at bhí me mar a dear méarla bhí me glas agus níor hiig me cead a bhí gceist. But me, tá rud éigean weim agus Íar me ó stop ag an am. Agus lu tú gur bos an chorann a bheith do bháthar an so ra tuiscint at ar an idirchas agus níomtanga agus Ní rá nílas agam céir bas a dánig sé nílas agam mar láir siad béarla agus ma hanmháthair is cuimhin le ma hanmháthair fuair sí bás 68 nach a bhéigean. Agus cuimhin í mar fós sí ma hanathair agus mar well, bhí ma hanathair ina Chaitliceach agus ise ina Church of Ireland as Cornwall. So Basco as Conga iad. Well, tháinig nas agartaisteach agus dhíbar sé í go dtí go raibh sí sásta teachtar éis go Conga ina Chaitliceach agus go mbeadh sí sásta páistí a thógáil ina Gaeilge. So sin ma hanathair agus ma hanmháthair. So is well thóg siad dar nói thóg sí mómháthair agus an chlann ina Gaeilge ach is cuimhin le ma hanmháthair agus méid teachta bháile an scoil rinne me chéad chumíonach i gunga i méarla agus is cuimhin lem well ní cuimhin lem go bhaileach ach cai gur tháinig an sagartaisteach agus gur sé ag déanamhaing agus bhí mu an óige an abh sé nó 7 béidir agus bhí sé ag chur an cad é martlar an líneal sin agus tháinig me sé éis ag mó agus chuir mé cheistar sé. Níor hiig mé an am gur protestónach í bachóir well ina aigne achtar sí
remember now, son, or Arthur, there's no such thing as a sin. Agus is cuimhin am sin a seasa lom. Now, níl sagam cénchiar dailál me leis a sagart in a dhíis sin ach. There was no such thing as a sin. It's Sean Correga out base guy. We ton Correga nigga. Yeah, am I gonna machen bliant in the Asian. Hig me care the vi better. Agus now to kind of fast and shin there my nachi kursi roier gluúsach diele idé saol nu sóisialta gnáisiúnta. Vi. Hig me go an Gaelscolaíochta a fás agus bhí muid an bhródú leis gur ás an rud. Agus gur muid páirteach agus ar bhealach gur rud éigean dianta agin héin a gur an Bharraigh. Níor me in nain léirech. In ein chóras, mar Mhaigh Eo Scoil go luas na hochtátí agus níor chóir gomach le headán. Now, Tháinig Scoil in eile go bhío in sin agus bhí cóirle agus cóirle chur arthú, cena gahar na mart, cena méil ná, cena glarcan na widish agus hála sé in sin. Ach marach an géad cean a hasú I gus an Bharraigh, níl is agam meach cena I glarcan na widish nó méil ná nó gahar na mart go cena bhád in sin. Ach tháinig siad. Now, mar dúirt me chaith me 4 bliain mar chathairlach ar an Scoil agus níor á feirbí a híomh na Gaeilge sa Scoil ach is feiban í persanta smó bhí treidir múinteoirí agus tá agat an sort chóras nuair bhíon agus níl sé PC se rá ach nuair bhí nimar go mrá le chéile in áit amháin. Bhíonn siad a garagóins le chéile agus a garagóins. Now bhí an tálinn go rá trúr fearr agus tá siad an fós. Well, níl siad ag an tá cúpla na acu IDS. Ach bhí an tálinn gur éiríonn cúpla fearráil a bhí go héintach sa Scoil. Cóir níos fearráil is tá. Yes, bhí an cóir agus na chasad an sin go rá an cóir níos fearr. Mar hiúna sé ar bhealach. Ná dar nóid tá bhí feibannaí an mar feibannaí Scoile in néanáit. Bhí páistí I déantar rud as an mealach. Ach nuair is muoín siar arthú níor a tadán le bheith fíornach. Níor a tadán. Agus buchas le aithnítar inisíad mar dulirteach sna Scoilní dar levéil. Tá tán na Gaeilge acu. Cénach béidir nach bhfuil an ramadach héntaach a tá siad sás do Gaeilge láhairt. Is cuimhin lem glíú isteach me ag a Scoil dar levéil gur a waxa artóg rinne freistal ar Scoil Raifteirí. Gur sin déanana nimar go chainte sa rang. Agus tháinig isteach go bríomhheit agus ach fuair me maith sa rang Gaeilge agus nar chuir me ceist ar artóg. Dead. I was the only one ag láirt Gaeilge. It's common. Ba an rud é sin a chlistáil a maihan seo, agus is deas freisin do isteach chuis na Bharraigh agus iarscoláirí na Scoile. Tá siad sás do Gaeilge láhairt fós leat, mar hampla bhí meistithe ar na Bharraigh le déanaí agus tá Breanán in tá siúpa leabhar ag inis ag ar na Bharraigh. No problem, láir sé Gaeilge liom ar a tart. Agus is iontach cad a thar le as, an thar. Yeah, so bhí me conna tréna chóir a cén cinná tiúna chu a bhí ag ar an máfóbal. Sin rud a smú, like bhí an affran te Gaeilge acu
bíon tarlaíon rud é hartar chuir sin bhhair mar gheall ar na scoláirí seo ar bhealach. Tá si de teachta na sin is agus tá si de plé le cuasaí gnó an bhhaile agus aithníim cuide acu na istithe chóir le chunda Mhaigh Eo tá gnónaí acu héin mar dúirt mé an Seán Ó Breán seo atá ar bhaile ar siúpa leabhar agus chuir sé áthas orm. Agus chuireann sé áthas orm búla le ar a tráid agus so tá sort sóisialta na Gaeilge. Bíon béilí le Gaeilge agus coppla rud a rinne seachtain a gach seachtain bíon rud éigin duine nó am lón na Gaeilge. Bíon rudaí a thar le buíochas léidí. Now, níl mé rá go bhfuil sé go hiontach agus go bhfuil dóhan déanta ach tá rud éigin déanta. Go bra agus ar buinú an ís a bhí agaí amach nó a raibh fís agaí ag an ann Bhí fís agan scoile bhainú agus an Gaeilge chur chun cín. Now, bunaíodh an scoil agus chuireadh an Gaeilge chun cín ach ní dólam go bhfuil an Gaeilge chuirtha chun cín chomh mór sin. Ag an am a fuair sé bás, well, machlegan imi, an fear a bhí a bhail ar an GA can tamalín agus a chan an éisn the West the Wake look at scribbing up. Achar hí sin ar glegní agan a mahan in í sin scoil dara le Gaeilge a bhainú a gur an bhhair. Ach mar dúirt níor hála sé. Agus scoiltar cuid gan na scoláirí ar bhealach leis srá. Nuair a héin siad isteach dara le bhéal. Mar tá dara le bhéal tí bhainús an bhéarla agus caileann muid níle sagam chuid gan fúdar a bhí déantaí ag an monscoil. Mar níl an bá céannaí leis an Gaeilge. Now, níl me canús ar na múinteoir ach an isise sa rís bhein i garán fuú. Just aspa Ivrica ba? No, ní aspa Ivrica ach aspa daoine le fís don dara le bhéal dar leam. Agus bhí sé tábhachtach go dárlach sé agus níl aine i ggur an bhhair faoi láthair a chuireach fúdar faoi scoil dara le bhéal tre bhean na Gaeilge dar leam. Tá muid i leag idir IDS nó IDSán agus tucha sé glúin eile sa le dárlá sé. Agus ón na scoilení, ón na Gaelscolaíochta i leag de bheith dóhann scoláirí ó Chonradh Art ó Glarchan na Wiris ó bhéal ná de bheith áit go Gaelscoil dara le bhéal dar leam. Agus níor hála sé. Farthaíar. Ceist sois generalta sin cén tábhacht mar tá ag an Gaelscolaíochta an Gaeilge i malach generalta an dáirleat an tír nó an phobal nó a luú tú an pobal sois go mbíonn daoine an Chonradh bheith acu le chéileach ceist de beid ar generalta ceann níos deimhne beid a cén tábhacht agan teanga agus an cultúr Dar leam tá tábhacht tá náisiúnachas sa baint leis agus tá sé sin feici le cuid gan na scoláirí a dreastal ar Scoil Raifteirí. Go bhfuil go dtiginn siad go bhfuil
an Gaeilge agus an chaltúr tábhachtach. Is coimhin am go neachaí cuide go le ceol agus diimiis siad le ceol Gaelach. Chas agus rinne cuide go dása le Riverdance, Hartar an Down agus. So tá cultúr na Gaeilge níor me go smir ach tá sé bunaithe antó, tá sé ina gríche agus chur an Gaelscolaíocht leis sin go bhfuil an dara teanga acu go bhfuil an teanga Gaeilge acu agus níos múna sin go bhfuil an cultúr mar bhí sé tábhachtach nuair a bhhainm muid an Scoil bhí físe agan go mbeadh drámaíocht, go mbeadh dása, go mbeadh ceol agus buchas le dtí a hála go leor go na rudí sin. Agus bíon tion chur níl sé cho feiceálach amantaí ach mar feiceann tú chuide go tá daoine scríomhan Gaeilge, tá daoine beidir cum ceol Gaelach agus bhealaí éagsúla chu sé bhaim agus dar nóid tána scoláirí sin scapaí ar fud an dain nó ar fud na tíad. So imíonn na rudaí sin amach wet. Ní anan siad san áit céanna agus ní an siad a gosan óhhair. Tháinig cuide go eist ar nóid ach tá chuid go scapaí agus leis sin tá an chaltúr agus an Gaeilge scapaí. Sin chuid gan físe bhí agan ag a thús. Go mbeadh níos múna an teanga go mbeadh an chaltúr agus an is tócha an náisiúnachas agus an chaltúr agus an teanga agus ceol agus a leag bainteach leis. Agus an múinteoireacht agus an scéalaíocht agus tagann sé sin ar bhealaí amantí go agus ní bhína set cén fáin a cén chuí ní bhína set. Now, dar leam nílas agam, tá rinneá Gaeilge fós tá rinneá Gaeilge gur an óhhair ach agus chuirtear chun cíine ar bhealaí ach tá na daoine tunchar acu an Gaeilge a Gaeilge sean agus tá sé am go dóbach an tíosóg na sréimhta sin agus na rópaí sin agus tuairt faoi. Now, níl me rá nach bhfuil ach tá siad a déanú ciúin faoi láthair. Amantaí tá na sean daoine cos am héin tá muid is tótha go bhfuil bach éigean lige leis na sréimhta. Amantaí. Agus tá sé mar an ggéana hartar chuir an óhhair. Tá na sean lads fós agus na sean chailíní fós a lé le cuasaí Gaeilge agus bachóir iad de ligean ach sin scéal thairis. Stalk agus an ceist déirnach má se nó luí tú ag an am níor bhreath tú go raibh tú smaoinemh an nómach ar an rud a bhí ar bónágaí. A brathnú siar ar an mhóithíonn tú gur cinná aithrí sé tusa go pásanta nó an dream go generalta go bhóithí sé bhéigsúil de réir mar nachí cuasaí a ráid. De réir mar a chuí cuasaí a ráid, d'aramuid gur a rud fíorthábhachtach déanta againn. Bhí choras nó curthaí gríoch againn agus bhí sé simúil ag an am agus is tócha nach Déantar mór an ás gur nachrá an chléir a bhail ar an Scoil go hiomlán. Ba mhór an taithreú é sin i gcúrsaí éideachais ag an am. Agus tá sé fós mar sin níl ná dar nóid tá go leor Scoile é nach bhfuil sagart mar chathaoirlach orthú faoi láthair ach ag an am bhí sé difriúil.
Bhí muid bródú leas gur rud éigean dianta, bhfuil tá muid bródú leas go bhfuil rud éigean dianta ar son na Gaeilge. Cé nach rá fis na graithí agan go baileach agus tá bhaid níos mó bailí gur féidir takeíochtáil inis ná ag an am. Dar nóin ar smíonn tú siar ag na hochtóidí, bhí an telefón hain le gan í nua, agus bhí sé deachar teangáilí le daoine agsúla agus leis a góras. Is coimhin an bheith ar fón cripes almighty lá omláin I géirí teacht ar rinne éigen sa rain éidechas. Bhí sé Rífos down an is agus. Yeah. Rudí difriúil. Ach ag an am dachramid rud támuid fós bródú leas. Tá an scoile rá go híntach fuil láthair agus raithí sé rá agus cuineó sé go cean tamalaíon Mhaigh Eo, tá brí agus fúdar faoin scoil, áit nó acu, tá sé andeas agus níor lume se hana, tá sé andeas iad eáil an muith ag gimmart pell nó amánaíocht agus iad a labhart Gaeilge in chéile ar a barc pellen nó a barc amánaíochta. Andeas, rud siimplí cos lei sin ar bhealach tá sé níos tábhachtaí ná an teideachas dáin siad sa scoil, cé go mbíonn siad an réilgach go fágáil na scoile. Ach is aontach bheith muthir a glós agus na ceir se parc pelle agus iad chluisteáil. Agus cluiste tú fós iad agus iad faoi fiche héan os cuma a labhart Gaeilge lena chumrádaige ar a barc pelle nó bar amánaíocht a smú, bhí an amánaíocht fíorthábhachtach sa scoil. Agus das go leor as amánaíocht ná déir tú amánaíocht I gunda ach fíorthábhachtach agus tá fuir an amánaíocht inis ag Caisleán rud nach rá. So is béidir gur chuid gon tionchar a tháinig an scoil a lehéidir sin. So yeah, tá muid bródú leas, but even lín freisin go rá scoileaní bunaiche a gur an Mhaigh I gCaithleán na Art a mé an á a ghlárcan na bhuiris iní agus ag bhí colú bhí ar ná an teach le chéile, bhí na scoileaní ná an teach le chéile, cuairte chóirte dar nóid níl in iseach. Bhí ar ná rudí áirití le chéile agus trédan na Gaeilge, bhí sé fíorthábhachtach gomach go bheiceach na páistí go rá páistí eile an ar sástaí a rud céanna dhéanú agus bhí sé simúil. Now, bhí sé agus mé smína siar ar rang na Gaeilge go hisismothirí. Chur na múinteoir go leor éibreann sin, ag am áithid na hochtíochtaí agus na nuochatí níl sé chatábhachtach an isteir leam ach ní mé páirteach leis an scoil. Bhí rannaí Gaeilge áráid fíorthábhachtach agus tháinig na tuismothirí isteach na córa agus gombeadh sin an cabhra le páistí agus mar sin de bhí sé. Agus ba dheas sin eáil freisin. Agus ba dheas scríomhór coimhinm agus tá chuid go na smaointí deartar éise gom. Nuair a bhí hallan na scoil nua go leor tuismothirí takeí isteach agus iad a géirí coppla focail a labhart leis na páistí agus cé nach rá Gaeilge acu hain béidir gur siad sásta go meach na páistí le páistí eile as Gaeilge agus na tuismothirí díonna cibé rud gur féidir leo. Agus bhí sé go deas nuair a bheiceá is cuimhin bheith isteir ar rudí áirithe bhí siúil beidir drámaíocht le páraic nó rud éigean. Gomach
na múinteoirí thús ardán agus iad de labhairt Gaeilge leis na slua. Hiceach na tuismitheoirí cad a bhí a gceist nó cad a bhí thar nó bheas sin agus is rud simplí ar bhealach freisinne ach dachraigh sé ar bhealach nósan í daoine agus a géisteach bhí sé simúil. Bhí sé táhachtach freisin go raibh seán ó héalaí mar chraoltóir réidiún na Gaeltachta. Ag an am bhí studio ag réidiún na Gaeltachta go sean Bharraigh agus bhí sé sásta go leor na páistí thugaileisteach, tuismitheoirí bhí sásta Gaeilge labhairt Gaeilgeoirí ar bíche thugaileisteach. Now tá an dárad tá seán imthíor lína fíorne agus tá studio dúnta cúpla bliain nóach. Bhí na rudí sin is cuid gan fís ar bhealach go meach athraithe am. Athraigh meán lena Gaeilge. Takeíocht don Gaeilge, bád don Gaeilge, da mar gur chola tú páistí á labhairt nach tú magu fuhu, go meach bá, go meach tú brodú leistú. Agus a hála sé sin buchas le tí. Achas is rudí, nuair is muoine mar is rudí simplí iad ach ní rudí simplí, is rudí fíorthábhachtach a hí rudí sóisialta.